guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Monica raise 3 point. Kai, I raise. Monica raise 3.3 million for live video. The one wey dem don add join now now, minus 500 euro wey dem don still, ah, God. Vera and Sarah na 200K. Abeg, you know sell for 170 last. Abeg, sell for 170 last, abeg though. Monica too love me. Ah, I love you, Monica gbe. Love you, Monica gbe o. Investor 3 million. Me, I don't want to have money, man. I love you, Monica Vivian, Ivie gbe. Yeah, my lady Monica keke no ti ra ti ye me. Ito ori ma wa. My mama Monica supposed to be my mama younger sister. I swear. Or Ivie Nivie. Or Ivie Nivie. Vera na 2 euro. Okay. You know sell for 50 cents. No be say I wan use am do anything. I wan use am decorate my parlor. Ah, una too much. Una too much. The love choke. E choke dem Sarah. E choke dem Sarah. E choke. E choke dem Vera. Nobody will sleep this night. Go reach Eddie Murphy. Oni la jamba ba do ata le me ba wa wa. Me wa mo, me wa mo wa. Anyhow una wan make this matter be now, e go sec. That's, e go seke because ore wa ri me now. I just get strength now. Monica just boost my strength immediately. My sister say whether I don go do blood money. Say because, say the way the alert take dey come this night, say e no understand. Oh, but let me tell her say, man, how you dey look your brother sef? You know how many people love me for social media? I say, eh? Hey, the love choke o, no be beans. And tomorrow we come do plus and minus. Ah, my mother. Ah, mommy, I put smile for your face the same day when they arrest you because of me. Mommy, your son make 3.3 million in 1 hour, 30 something minutes. Mommy, where say, mommy, where say ye? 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 He say, oh. Where say, mommy? Yes. She's so transparent. Ihi mwe Monica mudia, ena mwe lolo mudia, ena lo swe baby. Ihi ke Monica in her house, ora dey transparent. Wa ke mo da o, the spiritual rose, ora pa na fi anu wa beg ni ya no ro iko beg. Beg. Wa ti beg o, no. Na wa. E ya lolo ni ya do. E lolo wa zu wa. Ave backyard fasting and prayer ministry. Ya wa zu wa. Abo. Of course. Where see you? Where see you? Where see? Where see? Yeah. Yeah, mommy. May God bless those that bless you. Papa, dey that record. I raise, Monica raise 3.3 million for live video. The one wey dem don add join now now, minus 500 euro wey dem don still, ah, God. Vera and Sarah na 200K. Abeg, you know sell for 170 last. Abeg, sell for 170 last, abeg though. Monica too love me. Ah, I love you, Monica gbe. I love you, Monica gbe o. Investor 3 million. Me I just want hear money, me na. You love me, Monica, me, me, me. Yeah, my lady Monica keke no to out me. So tey he don deny his sister. He deny him blood. Na Monica come be his sister. Ah, small pikin wey dey eat for outside, na so dem be o. Anybody wey dem see, na dem dey like, because make dem for see who go give dem food chop. Eh? I no see this video before. Which day una do this video? Ah, I dey waka dey come, I see say one blogger blog am. I come say, ah, ah, where I dey when I no see this video? Una know say I dey analyze well well. Eh? Ah, I no know. I just say, ah, ah. Who be the blogger wey blog am sef? Ah, person use the platform take raise 3 million naira for you. And that time you no dey under darkness, so you dey use chair sit down for live video. I dey hear say they say Monica too good. Monica too good. Now say, ah, ah, make I see wetin the woman do for you. As I come open am, I come write am say, okay, make I write am, Monica too good. E come out for Enogie mouth. See una life. You see am? You wey dey talk say somebody get platform, the platform nobody dey watch am again. Go see e platform. Eh? Na that same platform, na im e take donate money give you. Take donate 3 million naira give you. Honorable, Honorable Wiri Oje. Honorable Waju, unu okikiyan. Person wey dey chop for outside dey go, if he die, him mouth go pain. Na him be you so. Eh, I know say na one blogger, who be the blogger? This thing don cover am. Eh? I go say, ah, this thing come out for your mouth. Monica too good. Then why una see dey fight? Ah, man, nobody go fit use this kind person take do friend. God forbid. He wan talk, he say he no dey call me, me I no dey call am. No, I no fit use this kind people do friend o. When you go cut food for today, tomorrow another person cut for am. Then you go come join that person dey beat you. Na that one you wan take do friend? I greet you o, how you dey? Ah, he say Monica too good. He come out for your mouth, but today now you dey shout dey go. Eh? Na wa o. Ah. Eh? Hmm? You got that, lovely. I'm not gonna invite you. Na make me not invite you come your wedding. I say, I hear o. You dey do wedding. Eh? Which day una donate this money? But na here only go now say. Any money wey dem dey give you, you no go fit use am take do better thing for your life. The whole 3 million. Okay, now that 3 million plus now, na only house dem use am take rent. That 3 million naira, you fit use am take buy room to room for Benin there, you go renovate am. 3 million naira. I wire hin oto. Room to room, no, na only roof with window you come change, you come plaster am. Donation, when dem dey donate for you, you no dey use am take better. Since when dem, the only you wan be the live video presenter when I see say dem go donate 2,000 euro, give you. Donate 1 million naira, give you. Donate 500, give you. Buy nama for you. Buy egile for you. Buy ewi for you. You no still feel better. Eh? Your children still dey sleep ground. That means say na curse na dey follow this guy o. This guy is under a spell. When I hear this video, I come talk say, abi, I know this video, abi I don forget. I don forget. Be like say I forget the video. Na wa o, na when there's a lot of video na dey try. No, na come see, no, na hin onure. E power. Aya, to boy runu ete ju we. Ito Urimawa. My mama Monica supposed to be my mama younger sister. Okay, greatest glory. I swear. Or if you need vie. Okay. Or if you need vie. Ono hia no kiru. Vera na 2 euro. Okay. No. Truly speak to my heavenly Father, eh? Street dog better pass this boy. Street dog, no be everybody that dey collect money for, collect food for their hand. No matter how street dog go hungry reach. Before e go collect food for your hand, e go first look your face. Street dog, dem know particular person wey dey bring food come for them. If that particular person never bring food for them, dem go wait, and dem know say that particular person dey bring food for them. This one, na everybody just dey feed am. Everybody. Na im dey shout for social media. Oya, Teju, where? Come confess your where you sleep. For 50 cents. No be say I wan use am do anything. I wan use am decorate my parlor. Ah, una too. Who wan donate for you before? Na Sarah, na im wan come donate for you. You know, shame and disgrace. You no dey shame. 3 million. Na im dem donate for you for one platform. Then you get platform wey 1K view dey view you. Who dey talk am just now? Update. Update say you dey buy view. You dey buy view now. Make una tell am make e spend 3 hours for live video. E no fit spend 3 hours for live video now. Unless e go dey top the view. If e buy 1 hour, oh, na 1 hour e dey stay reach now, because if e pass 1 hour, e real view go show. E real view go show. Make una tell am say, make if, as I talk am now, if you go buy 3 hour view, and na your money na you dey burn, 50 euro wey you still take chop, 30 euro wey you still take buy food give children, you still use am go take buy view. No see, na im make you no go ever make am. Oya, come talk where you sleep. Too much, na too much. The love choke. E choke dem Sarah. E choke dem Sarah. E choke. E choke dem Vera. Wetin concern Sarah concern money wey dem donate for you? Eh? Your mama disgrace don already dey Facebook. Upon how these people gather that 3 million naira give you that time, dem no see 3 million naira. Dem no see wetin dem use am do. Instead of these people to gather this money, go find, carry am go orphanage home. Na dem give am to this useless boy. Eh? If na orphanage home, na dem give that money now. 3 million since when dem give you that 3 million, eh? Dem go tell you say see children wey dem don use that 3 million feed. Oya. Nobody will sleep this night. Go reach Eddie Murphy. Only lad and brown, bad. No be Eddie Murphy first dey give you food before. 3 million naira na nothing for where Eddie Murphy dey. If Eddie, that time when you dey fight Eddie Murphy, if Eddie Murphy dey platform, Eddie Murphy go say make dem donate for am that time. Dem for donate na. You get platform, eh? Na you dey talk say na your platform na e big pass for Edo cyberspace. But na another person platform na dem for raise that money for you. Okay, your platform is useless. Another person platform na dem for raise that money for you. That way dem come disgrace your mama for outside. Useless little boy. Wey dey jump for here, jump for here, dey chop for all pot dey go. Anywhere wey you see say owo ready, you go chop am, bitter leaf, different different thing, you go dey chop am dey go. Ono Hamegbe na im dey behave like this. Ma, how can a man, where this boy wan do this thing reach? If this one give am finish, or ilalobo for me, you go still go another place. They'll say, "Ah, where you dey come? You sure say you never eat for?" They'll say, "No, I no eat o. Ah, no, only one thing when I eat, they don't know how to cook." You don eat for there o. Then the second place wey they go, you go eat for reserve. Before this boy start to dey do like this, eh, it's terrible. There is some things wey be say sometimes e no good make person dey talk am. Eye mi rere ata. You know, if no say if na you now, you dey talk everything. Eh? We won't get sense. If you talk small one, we go keep am. We no dey talk all. I no know. I no say Monica good to you like this o. Say too good. Wait, make we listen for that side again. Eh? Kai. Okay. I raise, Monica raise 3.3 million for live video. The one wey they don add join now now. Minus 500 euro wey they don still, ah, God. Vera and Sarah na 200K. I beg you, you know, sell for 170 last. Very useless. I beg, sell for 170 last, I beg though. Useless son. Monica too love me. Ah, me love Monica gbe. Too love me. Love you, Monica gbe o. Investor 3 million. Me, I don't know why I have money, me na. Love you, Monica, Vivian, Ivie gbe. My lady Monica keke no tira tin ye me. Okay. Ito ori ma wa. Okay. My mama Monica supposed to be my mama younger sister. I swear. Or Ivie Nivie. Or Ivie Nivie. Vera na 2 euro. Okay. You no sell for 50 cents. No be say I wan use am do anything. I wan use am decorate my parlor. Ah, una too much. Una too much. The love choke. E choke dem Sarah. E choke dem Sarah. Na beggar o. E choke dem Vera. Na Babiala. How you dey more? Na Babiala o. The time when they donate 3 million point for am for Monica platform. Make you come see, abi you go call him. But e too hot. Na him dey talk so more. How you dey now? How your children? Hope una dey okay. Na that time o, you see the video before, me I replay am for you. Nobody will sleep this night. Go reach Eddie Murphy. Oni la jamba ba do ata le me wa wa wa. Me wa mo wa mo wa. Eh? You go chop for here, beat am. Go again, cross again, go chop for there, beat am. This one, the time wey dey Nigeria that time now, so if you chop for this house, you go beat them. Tomorrow they'll say, "Come chop again." Ah, seriously? They dey say this kind pikin? Ah. Oh, yeah. Anyhow, now one make this matter be now, e go sec. It does, eh? E go secure because Eddie Murphy don, I just get strength now. Eddie Murphy don already disgrace your mama. Eta ne we ki just iye. Eta ne we ki just iye. Monica just boost my strength immediately. My sister say whether I don go do. Okay, now Monica boost your strength. Somebody wey boost your strength. You come talk say na that person, eh? Na you wan come fight. Na his strength wey he give you, na she you wan come take am fight. He boost you, make you come fight am. Yeah. Monica, you already have a boost all his strength. Already have his strength. Eh? God money. Say because, say the way the alert take dey come this night, say no understand. Oh, but let me tell am say, man, how you dey look your brother sef? You know how many people love me for social media? I say, eh? Hey, the love choke o, no be beans. And tomorrow we come do plus and minus. Ah, my mother. Ah, mommy, I put smile for your face the same day when they arrest you because of me. Mommy, your son make 3.3 million in 1 hour, 30 something minutes. Your mate use 25 million naira take build house for their mama for Benin there. 20, you see all this short, short bungalow wey you dey see so, eh? Some worth reach 25 million naira, 30 million naira. Some bungalow wey dey Nigeria so. Your mate, na 3 million na him you dey shout. 3 million wey no reach to lay foundation. As they give you that 3 million, eh? They no see house wey your mama use her take rent today. Later, they come talk say you go throway your mama for pastor house. Pastor house, na your mama dey stay. Now you dey come for social media, come dey shout 3 million. 3 million wey your mate, guys, eh? A day they go get am. A day they go get 3 million. The boy no well. Egbe wa gene da, eh. Wese mommy, wese ye. Wese ye. Wese ye. Wese ye, wese ye. Wese ye. Ise o. Wese ye. She's so transparent. Igi mwe Monica Mudia na mwe Lolo Mudia. Ena lo swe baby. Igi ke Monica in her house, ona dey transparent. Wa ke mo da o. The spiritual rose, ro pa na fi anu wa beg e, ni ya no ro igbo beg e. Beg e. Wa ti beg o e lo. Na wa. Lolo ye ya do. Elolo wa zuwa. Ave, Having backyard fasting and prayer ministry. Yawa zuwa. Abo. Of course. Wesi ye. Wesi ye, wesi. Wesi. Yeah, mommy. May God bless those that bless you. Oh, ah, baby. Ya boya ya boa. Because me, eri me here kana boa. Iwa bo. Kai, I raise, Monica raise And e get platform o. 3.3 million for live video. And that time when Monica raise that money for am, Monica, e get platform o. That time platform no dey work. Na only Monica o dey work. Platform no dey that raise the 3 million. Ye never need to try sef. They themselves try o. I wan raise the 3 million, but that one no talk about mukpalo. Wa try. Eh? Una try. Inside that 3 million, una for give him mama 500,000. Make dem go take rent two bedroom flat. Eh? That me God make you ye na ya me akọ me akiwo. Eh? Raise the 3 million naira ni one person. I all carry all the old money. Eh? I all carry give that person. You even try sell half of it. This Monica na so e dey do. Eh? Ege no ni carry, ege dey carry alu yi emi na. And that program ne lu ege ni, e dey all call no. We wo ke ege nya, we wo nya program. Oni go uki ga ijeva. Yo if ni go. Since when he don dey do yo na, you no see am. You come see wetin he use the money do. That time, oh, if you, how can now you dey sit down do program? You go give person 200,000 for inside, give person 500,000 for inside. You dey try o. Eh? You dey try well well. Na im make that one when una wan comot, you no wan comot because you know say she know say she dey tap for your glory. You wan talk where you sleep or zuo. Yeah. Ah, you dey grace, you dey laugh. This one no be laughing matter o. They go give am 500. You go go carry apartment 250. The remaining 250, you go use am take buy kukuma e get pot. Abi na his sister pot na him mama still dey use for his sister house. Yeah, they go use 200,000. They go manage something. Kukuma edede ino na. Na edede. Or they go rent one mini apartment for am. Una just carry the 3 million naira. Una just carry all give Ozuo. And Ozuo now wey the money amamigo. Aya uyogo bo. Eh? Ereze say. 3 million for live video. Okay. The one wey they don add join now. No be your platform o. Minus 500. No be your platform o. Monica too good. Oh, this is good self. I don't even understand am. How I raise a 3 million now, I'm on the way to here. But you be no know say na like this e go be sha. Anya gbo tota or tell me mama. There we anya gbo ta or they tell me mama. Who tell you ya ne? Eh? I will say even hear say if you hear say this 3 million, e reach your hand, before e come reach in hand, before 500,000 come reach in hand, I think maybe for the una for fight tire. Na it better. I will say una fight that time. Na it better pass this one. Our mi obi oni go. Wa worry 3 million. Wa worry nu uki. Are nu uki. Yeah. You don go analog. Na analog. Yeah, because I see go analog now. Now people come see go analog. Things wey dem don talk since. No, no. Minus 700 euro. Wey they just still, ah, God. Very useless one. He say he no dey call me, me I no dey call am. Wetin I wan call you for? Na who no get money when you want, you no see where they put money. Na dem dey give you money. I get where they put money, eh? Hey, I dey craze. That 3 million wey they give you, Monica na mo, na mo. That 3 million, if Monica take 2 point something million for inside that time, go take buy land, they boy dey. Monica no know say ogbon ye sofi. Ote mu nu. Ote mu ya na ya na mu ya na mu nu. Where the where am today now? Eh? Where am today now? Where the money? No say sometimes say, "Awe mi ya zese." Today now, Dem no see you see money. Your mama, dem no rent house for am. Abeg, all of una wey e donate that money for am, una tell am make return the money back, because at the end of the day, dem no rent house for im mama. Amare to wa. Heavy. You think, thank God say he no dey call me, me I no dey call am. Thank God. Maybe if for talk say I dey call am o, me what here o. Why I go call you? You dey do business wey me too wan do. Well, wey business na. If person dey find who wan go chop food, carry come. If dem say go chop, kukuma, you no get paper when you wan take cross country. Eni arebo dey jabo welu. I look to say, ọ̀nà ẹ̀rẹ̀ bè. Nuwe ya go yo go re social media. I for introduce you give people so that we go use 3 days go take work. Eh? 10,000 euro. 3 days. Mo ya mi 10,000 euro. Why I think gbera so we have a support. Who are immigration? I chop something. I chop food belle full. I chop food belle full. Ogwe bi owo na you dey talk to you want that they donate for. 3 million wey dem donate for you that time. You know how much I get for inside house? I wan borrow the 3 million. I know whether Sister Kola dey around, make we laugh. Don tell me we don laugh. Make we don finish am, make Sister Kola. Sister Kola, if you still dey there, right? Yes, make I call you, make we come laugh. Vera and Sarah na 200K. Abeg, you know say for Vera and Sarah na 200K. People wey better pass you. Vera get paper. Sarah get paper. 170 last. Abeg, sell for 170 last, abeg, though. Monica too love me. Ah, me love Monica gbe. Okay. You love Monica gbe o. Investor 3 million. Me don't know what Oh, man, man. When I'm we go, oh, if you, before Laura come grow reach 4 years plus, na ground na dey sleep. Ground. Nimena. You love Monica Vivian, if you gbe. How you dey? Yeah, my lady Monica kake no ti ra ti ye me. Ito ori ma wa. Na mama Monica suppose. You no see am? You say na Monica supposed to be mama sister. Monica no quick realize say ogboma yese wefin. Ekenu we na gboma no bo wa yi we yi. Ono bu wa re ni owo uda gbo. Ama yo no re 3 million ni o we da banua. Person wey build house before this guy leave Nigeria, e no get don already live for his sister house. Na him make life no better for am today. That guy don already build that house. E no get with him mama don already dey live that house before e no get come for abroad. Say girl, na him still carry this useless boy come abroad. E want to say no plan and okwe deportation. Okian life will be. They must deport you, go mark am. You go see yourself from Murtala Mohammed. Metai. Deportation will be your portion. As that your mama sister wey carry you come for abroad, you say e no be here again. Eh? Anyway, Sangbigbe, when he got that girl, only the girl mwere, eh? God go do am. They go repatriate you, go back to Nigeria. Ya mwe fifuare with Nigeria. Make you dey go shout for street. That one wey dey talk so, when you say no be sister again o. When you say na Monica na better pass that one o. That one build him, he build house put him mama. Before e no get comot for Nigeria, e no get live for that house. Abi make we call your sister. You know say I no dey quick interfere put for this issue of family issue. I no dey go there. We for call, I for call your sister now. Whether you live for that house before you come abroad. Person wey e build house put your mama, you still beat am for good. Na Monica wey come give you 3 million. Monica no quick know that time say ogbonwa yese wehina. If not, can you imagine? See am o, my personal person o. You see am? And na the girl na carry am come. Eke no na ti gbonwa no mo adewo ebo. Why you no fit beat Monica wey give am 3 million plus? 3 million 500 euro. Am I change a 500 euro near here? A Nigeria currency o. A 500 My mama younger sister. Hey, I swear. Or if you need ye. Or if you need ye. Vera na too error. This boy too useless. Or use obo kana so pa wo mo na o tu kiri bread de vino egbere u kira se de boy. Very useless. Person when you live for your house, you don live for your sister house before your sister carry you come abroad. Well, yeah, Gboni always say you still beat that one for good. Talk less. Monica with the fans. When they gather money, give you. Now you know come beat. Person wey fit put roof under una head, you beat am. Monica come still come. When that one drive you comot, your Monica still, Monica with his fans, they still put roof under your mama head. You no see am? Why be say na roof, roof, roof? Now that they put for under your mama head. Roof, roof, roof. Why? Why is it roof? Ona wa ki mu roof nye. Ona ki mu roof nye. Ona iri oda je. Bona wore gbe, bona gbakwe, ni da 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 gbine, bona gbakwe. Na so your mama go take dey jump from one rentage to another rentage, one rentage to another rentage. Can you imagine, my personal person? Ungrateful fool. You for write fool put. Ungrateful fool. As he come see, insult him mama sister. That one come drive am comot for house now. Na Monica come donate for am. And he get platform that time when Monica dey donate for am o. 1000K view, dey view am as e dey claim. Monica raise 1 million naira, abi 3 million naira. He raise am for a platform. You no fit raise that time. Then tomorrow you come dey say, "Your platform big pass Monica o. Your platform big pass Monica o." I will say you dey raise for your own, you dey raise for Monica o. They go say, "Hey, ejere wetin tunua." Na only one place na dem for raise that money for you. Why your platform, why dem no raise for there? They wan raise you renew. Bonu book say Facebook, bonu lose agbon re weke gba e. Berewe. If Ajebo, that one when e dey Facebook, dey shout for there. Brrr. That one still bring money. Make dem still take lawyer. Only now the lawyer no get it. Wọ́n ṣe ní awẹ́ ṣe nu wẹ́ ya or ìwẹ̀ gbé. Yawa. Ajebo wey he say he no go fit catch fly. Ajebo still see wetin he still do for your matter. Na there I know say to bo gbuwe. Ah, Ajebo wey boy dey talk say, "Ajebo, you no dey go work." Na me dey talk say, "Ajebo, go work." Ajebo come still carry lawyer come out, pay 60,000 for lawyer. The time when Ajebo pay 60,000 for lawyer, you know how much be 100 euro? That time ni aya agbo ebanua. Eh? That 60,000, you no know how much? Na 300 euro. That time, 900 euro be 20,000 naira o. Yes. Only na me, Ajebo, where you for see 300 euro? You wey no dey work. Calculate am na. 4 years ago, ni ya bani ye the street. 100 euro was 20,000. Sometimes e go enter 20 something thousand. Na so, yeah. 100 euro was 20,000. 300 euro, na the man give a lawyer. That is 60,000 be 70,000. Eh? They just still give Ajebo money, make he give he this thing, he orphanage. Ajebo still carry the money, still give you. That means say you be Ajebo orphanage boy now. Eh? Eh? How is say na Nigeria you even dey say maybe na that orphanage you for go dey sleep? Ewe, obi o kan kere no jealousy. You wey enter Europe yesterday, you go dey heavy people wey they don spend 20 years for Europe. You know say your ene wan dey bury golu na him. As I come there now, come say make you take 60,000. You know how many bag of cement 60,000 wan give me? You know how many bag of cement 60,000 wan give me? You know how much? Eh? E go give me like seven bags of cement. Okay, see that? Eh? 60,000. E go give me, eh? Seven bag of cement or six bag of cement. Only where you go now, there no ya go. Now let Victor not donate for am. Because na Victor na carry the matter that time. Okay. You no sell for 50 cents. No be say I wan use am do anything. I wan use am decorate my parlor. Ah, na too much. Na too much. The love choke. E choke dem Sarah. Which parlor you wan use am take decorate? From that day come reach today. Na AliExpress you go buy tarpaulin wey you put for your chair. Now you dey come talk to me. Chair wey I dey use for parlor, you know how much I take buy am last 4 years? 1,300 and something. Now I take buy am last 4 years. Make you come dey fool yourself. Or E choke dem Sarah. E choke. E choke dem Vera. Nobody will sleep this night. Go reach Eddie Murphy. Ani la jamba ba do ata le me ba wa wa. Me wa mo me wa mo gbu wa. Anyhow una wan make this matter be now, e go sec. E does eh. E go seke because ore wari me now. I just get strength now. Monica just boost my strength immediately. My sister say whether I don go do blood money. Say because say the way the alert take dey come this night, say e no understand. Oh, but let me tell her say, man, how you dey look your brother sef? You know how many people love me for social media? I say, eh? Hey, the love choke o, no be beans. And tomorrow we come do plus and minus. Ah, my mother. Ah, mommy, I put smile for your face the same day when they arrest you because of me. Mommy, your son make 3.3 million in 1 hour, 30 something minutes. Mommy, where's the mommy? Where's the ye? Where's the Where you for make am na your platform? That one sef even try sef. I wan make it 3 million naira. That one no talk about we try sha. Ha. If you follow people like this, eh? Monica, if you follow people like, thank God say you quick cut them comot, you for no fit make am. True. I wan move on. That one no talk about no move valley. You try o. They make no kire re nye me me na dey craze. You concern me. Na the one wey your mama go take rent house for inside, I go give you. Una go shout finish enter house. But it's so so say you go do the magba when he ya cook the platform or magba. Go use your platform take complete am. Eh? I only na 500 now you even give am that time sef. He go dey happy because why he no dey make money? Person wey you give am 50 euro, he go dey dance. Oga gbuke. Another 50 euro ni bia ka ye chigon. Oga gbuke. Agbogwa. Dan. When I donate you na that name enter o. Where's the Where's the Where's the Where's the He said, oh, where's the man? She's so transparent. Ihe mgbe Monica mudia na mgbe Lolo mudia. Ela lo swe baby. Ihe ke Monica in her house ora dey transparent. Wa ke ebo dao. The spiritual rose wa bana fi aru wa pe ke ni. Lolo swe baby. Ọma na ọrụ iswe baby oyi imu na. Person wey be darkness, na you come carry so. Oshole kija agbo with Facebook. Lolo swe baby. Una see light now, una throw away light, una go carry darkness. My people, una don see somebody when e don waka, waka, waka. No matter how the journey go far reach, you no go throw away lamp. Why me? Even osusu eran. Area fwa. If you see say the osusu eran remain small when you want off, you go still stay for one place. All the you ya. You go still use you, eh? Take put the fire. You go coco, you always total, you always, may I sit down for here for 1 minute. Make you see, put light for the fire. May not just go quench finish. Now, be say if you reach somebody house, every day by day, you will see fire for the person house. Awa mi, a copper, the village, ni. Awe, ari, yi, Toby. Mama Toby, they always get fire. Ari ever. Everybody will go dey take fire for them because all wash it, yo, edede gbe ya. Ọmwa no mu kpa wọn. Wa mu fua, wa ya mu ebi ebi. Eri ono na. He say, Lolo na darkness. Beg. Na wa. Elolo wa zuwa. Ave bakia. Once ya. Awa bo ni ya lele Lolo here. Eh? All of them do. You know, see? It's all of them do. You see these people? They will go cut for here. They will come out for there. They go turn around. They go cut for here. They will come out for here. They go talk. The day when Lolo go see open platform for am now, you go see collect the money. In 2 years time now, I will doctor now. Maybe I want to have a name. Maybe who go still give her again when they dey talk sef? Who? I don see live video presenter as a woman now when he dey follow am rapport. 'Cause who buy Emela for am that day now? His wife dey saga the sister. Eh? Fasting and prayer ministry. Yawa zuwa. Abo. You know, see am? I don't even know the time when I give Monica this kudos. So again, then you are running video now. Eh, me wale. Ọ̀nà ìwọ mi sí rìn. Wàwé ìyá sọ lórí ìlàjà mi. Máa ní èdè. Na no say I dey always analyze. Eh? I don't see this one. Eh? Oya, come tell us, Sister Kola. Wait. So, She's so transparent. Ihe mgbe Monica mụjẹ na mgbe Lolo mụjẹ, ẹ Lolo swear baby. Ihe ke Monica in her heart already transparent. Eh, piri piri. Oh, this one na gold digger. Gold digger. Enu wewe o, e ti dig o. O wa re ti dig, enu we ye dig if you want. You come see dig am for inside your palm. Eh, I don't know the day you dey laugh. I don't know the day when they, as I dey waka dey go. Now I see say whether na greater glory. Na he block am. Come say, "How we dey una do this thing?" So see am, as e dey zolo people old video, they still go zolo this one come out. Eh? Spirit, wa ke ebo da o. The spiritual rose, wa bana fi aru wa beg ni ya ro igbo beg. Beg. Wa ti beg o, eh. Who dey talk sef? Agwan. Elolo wa zuwa. Ave backyard fat. He say people wey follow Lolo, all of them do. Oh. Oh. Well, on the Facebook na ba. Na im make dem dey say that one, make you no mind that one. Eh? Na wa. Okay, na mama Ewi. Eh. Okay, that means Ewi dey darkness now. As they say, Lolo dey darkness. Eh? So, we go there again. Na prayer ministry. He say, oh. Okay, when the Lolo ya pa o. Eh? The Lolo ya pa o. Eh, no, Becky go now, o ma pa o. Ọmọ no we. Our lovely, now let three people dey watch you. Now 1K na it follow me stand. 1K might donate in. I will say I know that I say if I come, I for still donate for her. Me red donate in now. Yeah, I can't say so gbone gba. I just dey look, they say, "Which kind thing be this one?" No, what? Ah, love, you don't laugh. That was the darkness. Eh, not so now. Eh, I don't know. She's so transparent. Ihe mgbe Monica muje na mgbe Lolo muje, e Lolo swear baby. Ihe ke Monica in her heart already trans. But ọmọ no swear baby nya. Why we po bolele? Ọmọ no swear baby. Oh. Na wow. Abeg, una no come beat me o. Una don know my job for this social media. Una no come beat me. Na analyze I dey o. Abi, Avon Love, we dey analyze. Aya. Spirit, wa ke mo da o. Spiritual Osaloba na via, wa beg ni ya no right, go beg. Beg. Wa ti beg o. Na wa. Eya ni lolo, eya du. Elolo wa zuwa. Ave backyard fasting and prayer ministry. Ewa ho. Owe lolo zuwa. Only have the 100 euro gear nya, owe fo. Ah! Ya wa zuwa. Abo. We see ye, we see, we see. He say, oh. We see, man. She's so transparent. Ihe mgbe Monica Mudia na mgbe Lolo Mudia, Lolo swear baby. Ihe ke Monica ina. Oh, now it make me say Monica too good for Enoge. Even Enoge use the mouth take talk am. Eh? Now this sister call her, see they talk so. Abeg, una come donate for me o. I wan go Nigeria. I use God beg una. I need, if na 2.5 million, abeg make una donate for me. Eh? 3 million. Ah, I wa donate 3 million no, eh. Una worry, una worry no run pa. Well, they self. Ah, you try o. You try. No organization dey do that thing o. No organization go say, lie, lie, anything wey dem put, dem go give you half, keep the remaining one. Now, now, only go around the barrel elu rent, dem no fit use the money take rent house. Iya wa we die ni go ni, iya wa we die ni a pastor, no mo tie no gie. Only wa we ya de la ga yo tue. Oh. Oh. Okay, wetin you write? Aya. Kọ́lá dey transparent. Wa ke mo da o. Spiritual Osaloba na via, wa beg ni ya no right, go beg. Beg. Wa ti beg o. Na wa. Eya ni lolo, eya du. Elolo wa zuwa. Owe wo ni alele lolo, eya du. Na wow. Ave backyard fasting and prayer ministry. Ya wa zuwa. Owe de lolo ya pa o. But the lolo ma pa o nya. Na e no get the app now. O ma pa o. So you no wash eye again now. You don carry the darkness come una side. Abeg. Awo ho han we. It's fun. You get wetin, you get the one wey I want. Say, but me no dey get am, dey watch videos. Rotimi don call. Yes, say o. Come on, Sunday, you know. You get the one wey I want play again. My people. Of beggars. Message to Agboyo Sakwe one of beggars. Wa, underline me and make sure you post a picture and write that name. Say, "Congratulations for your new name." Agboyo Sakwe one of beggars. And you tag our page and say, "Congratulations as a winner of yesterday's." Well, yeah, you go ba ukpo abi, yeah, you ba, Agbosa one of UK. Na wa, nothing wey we no go hear for this social media. Oh, Agbosa one. Na im dem say give person 3 million. Oh, well, na, we try, sha. Wow, that one time lower. That one 3 million. That one no turn pa. Ha! Man, guy, you try, oh. Me no, I don't, who was Shana mo? Hey, man, if we go, if we go die, if na 50 euro, we go share am. I go afien. The money today now, they no get wetin use am do. Me, I check whether sister caller dey around, make we laugh small. Me first sister caller, sorry, you around. Well, I cook 3 million, 3 million money. Aproko General. Everywhere, e do, e Aya. Oh. Owu. Owu o. Owu o. Awali don do. Awali don use the word, the word. Eh? Eh? This girl don well. This girl don well. Okay, you wan dance this afternoon? Wait, make I go bring the music come. Ah, wetin dem dey call that guy? IK get the full, that video, get the full one. I no get the full one. No say the full one, I analyze half. I don analyze am finish. Aya. Eh, wetin happen? Wait. Ji unwi je me ya ini ame bae. Iju we, o ji unwi ye bu ju unwi ji me no bi me ya ini ame ye me we. So I will give her that respect. You Mommy, I don't want no. Mommy, I don't want no. La onu ya bo. Person wey no fit rent one room for this thing, Dutchland, na him wan build house. Ordinary 500 euro no fit take rent room for 1 month. Na him wan build house. Ah, he can make mouth, little boy of yesterday. Make I check whether sister caller dey around. Make we laugh. Eh, oh man. But I no go kill me for this social media. Eh, I don't know. Monica was so good to Enoge. He used the man take confirm am. Make I call sister caller, make he come see help me confirm am if he go dey her, because I see am for my line just now. See as my sister caller fine. My sister caller too fine. Beautiful woman with you. Sister caller, we mo se gbe. Hey, see as you fine. Too very go. Iya morigo we la o, iki ari account no, nu ri 200,000 yen, wa ni de. You be Enoge wey dey beg. You be Enoge wey be beggar. Ah, no, no, I need it. Well, one more, so I need 200,000 at this moment. Ah, you no be Enoge, God forbid. We no dey beg. We no be beggar. You know, yeah, that's it. Sister caller, you dey that time when they give Enoge that money? I dey na. I know when they give am na. Why you not tell me? I know when they give her the money now. When they give her the money, the time wey e be like say Eddie Murphy go arrest the mama, no, when his sister say make mama comot for house. Na that time now. Na that time wey they say his sister say make comot for his house. Na that time they donate the money for am. But he dey talk am say e no reach 3 million naira o. Na so he talk o. He say e no reach. He say the money no reach. He talk am. But na if I use the man talk am, no be he use the man talk am for this video say na 3 million naira. 3 million. But the video wey he do, he say the money no reach anything o. He say e no reach. Me, I surprise when I dey hear am now say the money reach. He dey talk am with him mouth say the money na 3 million naira. Okay, that the video wey he first do, wey he say the money na 3 million naira, he first do that one first, eh? Before he come out say the money no reach 3 million. My sister, no be the one wey he first talk, no be you go believe. Na the one wey he first talk now. Monica no go talk lie now. And he kukuma come confirm am say the money na 3 million naira. And that money pass, e pass 3 million because he said they come give am 500 euro. 500 euro, they come. Money wey he talk say they give am na 500,000. Abi 500 euro. Na he talk say they give am. Me, I surprise now say he come use the man talk am say. Okay. He come talk say they give am 3 million naira. Then they come give am euro, 500 euro. You see? You no go stop. This boy no go stop begging for his life. Na beggar he go just be for his life. Oh. Na beggar he go just be. If you see the marriage, see the marriage wey they say they wan do, na community marriage. How that kind marriage go work? You no fit do anything without you no beg. How person go just come life, he go say na beggar he wan be? Eh? Why you no just carry plate go sit down for city? Anyone man say, eh, why I totally city? Go sit down for supermarket. Yeah. Oh, why you have? God forbid bad thing. You go just come life just to, God forbid. Make we not be beggar for our life. God forbid. So how about you and no ma be omono yin. God forbid. Huh. Just to beggar, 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 beggar. Only you want the thief boss and come give. Only you want the thief egg come take cook for. Eh? Obogbe, obogbe, oh my. Come out. Come dey talk to gallant women. Wait, women wey be say they gallant. Oh, man, no mighty the boss as they you have your boss as say 3 euro. 3 euro. Yes. Even if say na 1 week or 3 weeks, now you still wear am. You go still last for 3 weeks. Exactly. You no fit buy. You no wear. Now that one, okay, now that one wan come buy boxers now. Eh? 25 euro for one. We no fit buy boxers. We no fit buy 3 euro boxer. Let one buy 25 euro boxer. Oh, now that you know wetin, eh? You know wetin? Na so thief. God don do am. E be like say they don take am swear for them. Make they dey thief and beggar. Na two things. They be beggar, they be thief. Eh, you no know say, you see the two things. You know say Papa thief money. Eh, when they say they go give her Yelala. 10,000 naira. The sin of the father, na him dey worry am so. Na him dey worry am. Na him dey worry am. And you go still get mouth to still take dey talk. But that woman try o. That woman come. You see say that guy no get level. Why he no comot? He come stay. When you go comot, you dey look for fine boy now. With that one fine. Okay, my sister, if you dey look for fine boy, you reach where fine boy dey. You see say boxers wey you wear don get hole. How e take be fine boy? You know wetin be fine boy? Because you know why? You know say people wey, some women believe say their time don pass. No, mama, that time, no, Mama Laura time never pass that time. Oh, make we dey talk truth o. Maybe. No. Maybe na wetin you think say, ah, na the one wey reach My sister, no matter me, eh, when it comes to truth, I will talk am. The time when Mama Laura, when you take bring Mama Laura come that time, eh, Mama Laura na young girl. No matter how. Wetin come make am sit down? Ah, na that one. You sure say no be that their curse? Na him see, na him track Mama Laura put for there. Ihe no, ihe wa sako ko ni ye ba. Love me, I beg, love me. I will say, as Mama Laura come, eh, he check am, he see say ground no clear. Eh, Mama Laura for comot, Mama Laura for don get four flat. Mama Laura for don get four flat. My people, my person, you dey hustle, dey go. Eh? If you dey hustle, dey go. Na better pass this one wey Mama Laura dey. Oh my God, na juju all am for there. Let me Na juju, na juju, na just talk am for there. The woman, she was stuck. My sister, it's like boy now, eh? Like boy talk to you now. As you come reach where your boy dey, when he spin you, you go greet am. You reach there, you see say na five of them dey inside room. My sister, if you comot for there, you go come back again. Or I may dey, I wan dey go again. Wetin I wan come do? Even two sef, I no go even fit two. I no go even friend two wey be say two of them dey there. So how much must say five? 1,500 wey that girl carry come, e finish instead of am to comot. E no comot. E no be, e stuck for there. E wan stuck. So say na money finish, e start to dey thief butter and egg. Because you wan please man, you don see tall boy, you don see fine. For him face, na you don see fine boy. I dey tell you the truth. No, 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 Mama Laura don, no, Mama Laura don frame boys. Mama Laura don frame boys. Mama Laura don frame boy. Eh? When they fine. I don't know stuck. Bono, o wa stuck yeba. Ona yebo ya na yebo ni ya na ya mue. Ayi ye yebo mue nya ma e ti pa. You know say some people ye ge nya we ye bo wo pe a no ya mo ho. At the end of the day, ne boni, e go come useless the man. The man go come, e no come go work again. Yeah, na true. E go come useless the man. Yeah, you know say there is some people that time. You know see one thing wey Liz Benson with Okonkwo at that time. At that time, yeah, yeah, He come use juju do am make for dey follow e family dey fight. You know say Peter Edochie come love e family well well. Make say, make Nothing no dey happen for this world, oh, for this life, oh. Liz Benson now go come dey talk. Liz Benson see say mouth no fit, e no fit use mouth take talk to Peter Edochie. E come go use juju. And when Peter Edochie come eat the food finish now, Mercy Johnson, I say Mercy Johnson. Liz Benson come tell am say, e don reach the time when you go go back to work. E come talk say, no wan go again, I wan stay with you. Na so e take useless that man. Yeah. Before Nothing no dey happen, no. Before Osawume say come, he don already carry Osawume say picture go give him mama. Go give. E fit be say na true, oh, nothing. I say because nothing no dey happen. Me, I no dey argue anything. Yeah. Anything can happen. E don, you know wetin, eh? E be one thing say if Osawume say come dey, e see Osawume say Osawume say na hustler. Yeah. Yeah, Osawume say was a hustler. If you true true check Osawume say, when he know Osawume, when Osawume say dey, when never know Osawume say, Osawume say was good as a young girl that time. Dem say this girl or some man, it was good. Then Osawume say can even buy jeans of 250 euro for himself, even if say no go shop go thief am. Because na hustler, na dey He was a hustler. Na hustler. Osawume say can use 500 euro take buy human hair without he no thief am. Because he was a hustler. You know wetin be hustler? You no get who he dey give. You go just hustle come. Exactly. And he get oyibo. The girl dey shout one certain time. He say the oyibo wey wan marry, leave the oyibo. Ah, oh. Why e come stop? See am na, see am today now. See the kind life wey e come dey live now. Hi. Na people wey dey Facebook no know wetin that girl dey face o. And then na make me dey pity for that girl sometimes. Some women, e fit be say im wife na all those kind women wey dey select. You know say if woman too select as well, na wetin e dey get. Osawume say no select. Iya wari picture no go Osawume say iya na ri ari ogo bo. Yes, I mean dey tell you, I know wetin dey happen. Iya na ri ogo bo. Osawume say never ready, say he wan settle down. He wan settle down. Dem carry picture. My sister, we are me. If yes, so if yes, may I tell you one thing? So if yes, women wey dey Benin, eh? Yeah. Dem no juju die. No use juju take follow dem play o. Ogo bo. Yeah. The truth of the matter, eh? Ishan people wey dey Benin, ayi where ayi biore do, eh? Olo bose Benin person na biore Benin. Yeah, na true. This one no be say I'm from Ishan. Let me tell you, say let's speak the truth. When you see Ishan woman for Benin, forget am. No follow am fight. When it comes to fight and juju, forget am. You go dey Benin there dey do juju, eh? E go dey carry, e go dey enter motor, dey go Ishan, dey go Ora. Then you all dey inside Benin there, you all dey turn around, dey go one native doctor from here go here. E don already comot for Benin, go juju. If e comot for go Akure, go Yoruba land. Oh, if you, na him dey say, if you threaten Ishan person with juju, na you just talk am o. If you wey me, you just talk am before you go know. E don do you. E don do you. Na him. Na so dem do Osawumese. Osawumese e track. Na him make Osawumese say, eh? E no fit stay with this man. E no fit stay with this man. Na him make dem dey fight. Ear don clear. And why clear? All those one wey we dey, e don dey do, follow Enogie dey do, eh? Erara, of just you. Na erara. When you marry the wrong man, eh, that is how you go be. Until you comot. You comot for there. You know, you see, this marriage, when they do marriage finish now, we go see wetin go happen now. Which one dem wan do again? Dem do traditional one, never reach one, 3 weeks, dem come fight. Which marriage dem dey do again? Ah, they say they wan continue. That one na food they wan go give people eat now. Yeah, wey marriage, dey marriage. Ah, ama well, ni obo, ni amwe o, abeg. They say they wan continue now. Ayo. I dey pity for the woman sometimes so. Abi? The woman wey gbagba, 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 gbagba. One caller say one of his teeth don long pass one. Ah, abeg o. Club girl. You know wetin be Italian club girl? Club girl. He end up with useless man. When he mate get oyibo for club, when dem marry. Abi? Oi, winukpo. Club no be winukpo, eh? Na him na, na him, you know, I no know, sha. I no know because I no even understand the two of them. The girl tire. You no see where the girl dey. Be like person, be like wani aye, oye wo wane when rat for leaf. Ah, their matter get as e be. Oh, you want take am go this thing? Oho, no. Ebo no. Na that juju e take do that his sister that time, that his small sister. So tell na don bogwa. Only na don riejo. Yeah. You know how many years dem wey dem take build that house? You know how many years? Oh, wow. When years again, yeah, when years no ko ni gbe wo wa ni ya. Two wey 5 years or gbe wo wa ni. You know see say that house come. You know see say that house come. When you see house wey don join with ground, you know say that house don tey. E don tey, yeah. The house don tey. E don tey because the house don go down. Okpe, owan, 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 bo wa, riene. My sister, that one not marry I. Yeah, e don tey. No be your mama. No. Mama sister. Yeah? E don tey. Build house give am for years. The juju wey dem dey do, na Vera sef, eh, even make that girl, eh, come comot for inside the pot when mama Enogie put am. Yeah, that fight wey dey fight. Yeah, that fight wey dey fight. You know say sometimes, if God wan remove person for inside, keni amu wan niji, na outsider dey come do am, outsider. Yeah. Oh, yeah, wa invite Osawumese re, geni Osawumese ya mi egbe ise. Did you think Osawumese is happy? Osawumese is not happy, eh? And that be the thing wey me I dey talk. If you no happy, wetin you dey do for there? Yeah, why you wan come do am? Wetin be say how you no go do am? E don do am, na juju. Marriage na do or die. Na juju. Dem don use juju spoil anything wey juju enter, na so e dey be. Me dey there na. Ebo no. Dem don useless and condemn am. Me, marriage wey be say happiness no dey, you no need to stay there, you go comot. You go pray make you no dey, make you no enter hand wey dey do juju. You go pray. Eh, na true, sha. If juju dey something. Thank you, Ella. Ella Albert. If juju dey, If juju dey sha, na so e dey be sha. Then e go wait for there. You know say if the girl vex, drive her comot for house, eh? E go dey shout, dey go. Why dey shout for now? E hear me o. Awe can ya Ebony, they wan go renew am again. Dem go renew am. No, some person go ask, each and woman, eh? Each and woman wey don spend, each and woman wey don spend 50 years, 40 years for Benin, my sister. Yeah. Na Benin woman go tell you say, "Owi esan, esan eso ni aredo, eye bo guyanku, tiyan dun ebo," that they pound juju by themselves. They dey pound am like pounded yam. E get juju wey native doctor go give you. E go say, "Na you go pound am by yourself." You know say e dey. Yes. E dey o. Oya mo, oya mo, sa wen say ria. Na so, ah, my sister o, as you dey so, you build house give your mama sister. Eh? Na there. Your mama sister, your sister. No be your mama sister, your sister. Wey una get the same papa, the same mama. You build house give her. For where I go build house give her for wetin? What, na town. Na town. Okay. Okay, somebody say it's so stressful to pay. Is it pay bills when you have a lazy boy? Yes, Ella. The people wey dey with lazy men for house, eh? E get as e dey be. E no get lazy, lazy, lazy. E no get na, I don't know wetin na very lazy, lazy thing. Very lazy thing. You dey abroad, you turn to beggar. Let me say, the time wey dey now, you turn to beggar. I never see person wey dey beg like Enogie. That girl no go fit do return back. At the end of the day, if time come, the girl go still leave Enogie. Make una go man today date. Ebo no. Common Indomie. Common Indomie wey dem wan chop, na beg dem dey beg. Common Indomie, na beg dem dey beg. Common Indomie. But he talk say, Ajebo dey beg Indomie, so he still dey beg Indomie. He dey beg, na beggar dem be. All of them na beggar. But Ajebo, all of them na beggar. But dem say Ajebo go, Ajebo help am with lawyer. But Ajebo help am, but he dey deny say Ajebo no help am. All of them na beggar. All of them na beggar. Person wey Eddie Murphy give am one room make e stay, e fit betray Eddie Murphy. Make dem go kpai themselves. All of them na beggar. E fit betray Eddie Murphy. Who e no go betray? Na who no get sense, na e go draw am near body. Na beggar. Make dem comot. Oh. Where ba tie boa. Yeah, yeah, but mama, I talk am for my video say, he also always say, where bo, ebo no, he also always say, ton or fian. You no dey do anything. You no dey do anything. Ayelala, Ayelala na ebo. Ayelala no be ebo. Ayelala na curse. Forget. Ayelala, ihe na mugbo wa Ayelala hin. Ihe na mugbo wa vi ebo na duwu. Ve Ayelala e okpa. Which ebo e dey do? Forget. No dey do any ebo. He say e dey do ebo. Dem say mama dey do ebo, mama dey do ebo. Another woman use ebo take lock am. You no do any ebo, make go. That one no wetin be ebo. That woman wey dey market, which time wan go take do ebo? Mama Enogie no dey go market. Owo bo wa lele. That one no wetin be ebo. If you even look the woman, if you look Mama Enogie, say na once you tell no say, ojo obo na. Na that one no wetin be ebo. Forget. Na boyfriend o, one so my sister o. This girl no, my sister, this girl no prepare to relocate o, you know. E no go relocate. Where they go? I say when he come greet Enogie, he no prepare say he wan relocate. Come Germany. No. Na visit, na he come. For where? Visit. We visit, he and I lock her up. Na visit he come o. Na visit he come o. Na visit he come o. No be say na visit he come. He no come say he wan come settle down. Na visit na he come. Yes o. You go even back say, he property for Italy, he leave am for the house wey he rent for Italy. Yes, now he leave am comot now. The clothes wey he take come for Italy, na he come dey with, he no come go back. When 1,500 euro reach for ama emigo. Yes, o. But that girl try sha, as 500 euro finish, e for clear. E for comot, e no comot, e stay. E stay with Enogie there. Begin dey thief boxer. Begin dey thief boxer. Dey thief boxer for am. Mumu people, two of them, dem mumu sha. Ebo no, na Ebo na dey take love that girl. Ebo wa no. Ebo no. Ọmọ no bo wa fo. I think that house is three bedroom. I think that house was three bedroom, abi? Na three bedroom na that house be now. That house na flat o. Okay, na flat. Yeah, three bedroom flat. Eh, na flat. See, ah. You just build that. You ona wa bona wa munohoni. Only way I ain't getting bono. That house na duplex o. Na duplex, na two flat. The house na two flat. Okay, the house na two flat. Abi na one, na three bedroom apartment. Eh, im mama dey one, dem put one for rent. Ebo no ya gbege ni ege ni, ogbege ni pe, i tie that girl tesha. Papa, please go and check kitchen. Go and no open that door. Make that baby fly no enter the food wey I cook o. You people should go and control there. Abeg, sister Kola dey talk. I cook just now. Make fly no go enter. Okay, make fly no enter. Okay. No go. I dey come. What's that? Wetin you want? When you come for work just now, baff. Open door. Sister Kola, I will come back. Okay, okay, yeah. No wahala. I will come back.